Little Sora. La compañía canadiense Little Motorcycles dotó a esta moto de una variedad de características de equipamiento. Asimismo, para el disfrute de los clientes incluye un panel LCD de 5,7 pulgadas, conectividad Wi-Fi y Bluetooth, iluminación LED, espejos de rizoma, velocímetro motogadget y GPS. Utiliza un motor trifásico con refrigeración líquida, que desarrolla una potencia de 108 caballos, sumada a un torque de 90 Nm por metro de 0 a 6000 RPM. Es valioso destacar que posee dos botones especiales, uno para dar reversa y otro para ajustar la altura del asiento. Así es capaz de alcanzar los 193 km por hora de velocidad máxima, a la par que su rango de autonomía llega hasta los 290 km. Su precio es de $83,000. Zero SRF. Es la moto eléctrica más avanzada del catálogo de la marca estadounidense y seguramente una de las más punteras que hay en este momento en el panorama electrificado sobre dos ruedas. Con un motor ZF7510 que rinde un par motor de 190 Nm y 110 caballos de potencia que la dispara hasta los 200 km por hora de velocidad máxima limitada, o aceleraciones de 0 a 100 km por hora en menos de 3,5 segundos. Cuenta con un conjunto de suspensiones Showa regulables en ambas ruedas, frenos J-Juan de anclaje radial adelante, control de estabilidad MSC de voz, sistemas de ayuda de ABS y control de tracción, y un sistema de carga con Power Tank y mejora electrónica que le permite aumentar su autonomía hasta unos 370 kilómetros. Además de 4 modos de conducción, más uno personalizable de manera infinita a través de la pantalla TFT de 5 pulgadas a color, con visión adaptable. Su precio es $23,000. ARCE Vector. Cuenta con un motor central de 95 kW que le dan unos 127 caballos de potencia, alcanzando una velocidad máxima limitada electrónicamente de unos 200 km por hora. Acelera de 0 a 100 en 3.2 segundos y su transmisión de potencia a la rueda es mediante una cadena. Su paquete de baterías fabricadas por la marca Samsung es de 16.8 kW y le proporciona una autonomía de 436 km. Su carga rápida es de solo 45 minutos. Esta batería es de 399 voltios y 42 amperios y está diseñada de forma modular, o sea que se puede intercambiar por otra. Se puede activar por comandos de voz. Por medio de un auricular con tecnología Wi-Fi ubicado en el casco. Está equipada con luces LED de alta potencia y cuenta con varios modos de conducción programables. Su precio aún se desconoce. Harley-Davidson Livewire. Esta obra maestra eléctrica de la afamada fábrica de motos tiene un motor HD Radolation con una potencia de 105 caballos de fuerza y un par motor de 116 Nm por metro, asistencia de aceleración en curvas y una autonomía de 152 a 235 km dependiendo su modo de manejo, que puede variar entre modo Sport y modo Ren. Tiene una batería de alta tensión de 15 kW por hora, con sistema de recuperación de energía cuando sueltas el acelerador. Se puede cargar de manera convencional en 7 horas para su carga completa o con cargador especial de carga rápida donde recupera el 80% en tan solo 40 minutos. Cuenta con sistema HD Connect y pantalla táctil TFT de 4.3 pulgadas para la interacción con el piloto a través de una aplicación móvil. DAF Concept E. La Concept E adopta líneas muy rectas por todo su cuerpo. En el frontal presenta un panel en negro brillante y prácticamente liso, donde, a través de una pequeña franja horizontal, proyectará la luz de carretera.
Tiene un motor de 10 kW de potencia, alimentado por una batería de iones de litio de 51.8 voltios y su velocidad máxima es de 105 km por hora. Su autonomía es de 100 km y cuenta con frenos antibloqueo, control de tracción y control de estabilidad. Su precio está alrededor de los $11.000. Y si eres de los que les gusta andar por cualquier tipo de terreno, de seguro esta es para ti. Verie TS. Una alucinante moto eléctrica con potencia de 80 kilovatios, par de 1000 Nm por metro y una rueda sin buje que nos da una impresión futurista. El aspecto más destacado de esta moto eléctrica es sin duda su rueda trasera. Rueda trasera que también contiene el motor eléctrico al ser una rueda sin buje. Es decir, el motor está oculto en el borde de la rueda. Según el fabricante, se trata de un motor eléctrico de 80 kilovatios de potencia, alrededor de 107 caballos, que le permitirá ponerse de 0 a 100 km por hora en menos de 3 segundos. La moto está limitada electrónicamente a 180 km por hora. Aseguran que el par es de 1000 Nm por metro. Una bestialidad que sorprende desde donde se le mire. A todo lo anterior se le suma una autonomía de entre 200 y 300 km según la batería que se le monte o si es desplazamiento por ciudad o carretera. Su precio ronda los $25.000. Esto es TechMind. Si te gustó nuestro contenido, no olvides suscribirte al canal, darle al botón de like y activar la campanita para que YouTube te notifique cuando subamos nuestro próximo video. Hasta la próxima.